Hakotor ni khorok sa sajwk Payel Kar ni Khorang by rwchapjak Kaji Nazrul Islam ni Maan Jaap Naam'mungwi Kaisa rwchapmungni video no post-khwlaikha montri bokhorok Narendra Modi sika West Bengal ni lukrone khao ram ni bagui hamjakma belai ni juda Maan Jaap Naam'mungkha Nazrul ni Kaisa rwchapmung or rwchapmungo ragopati no borom rwchakha or rwchapmungo Ramchandra ni mukhang no taiwi rwchapjak khorsatai kalaibo Phainai 22 January ni salmaribo jepro ram mondir ni phiyogwi nai ajorawo Bangla by Shankoti Yatra Angnai Montri Okra Mamta Banerjee ni Lowai Jimung Baino o Yatra no Songsajaka Kolkata no Karaibo Joto Blog Blogo Angnai o Shankoti Yatra Ram Mondir Phiyogwi mano taiwi Mamta ji Yaprina Harka Avono taiwi Kokbang Laiwi Tongkha Gabangma Hafar Rogo o issue no taiwi High Court Rogo bo Mamla Angkha Bureau Report Khorang